Desde que llegó al puesto, ha luchado contra la crueldad animal. Since came to office, you have been fighting the animal cruelty. Y que nos explique un poco Tell us a little bit los cambios que impulsó. the changes you have been promoting. Before being a sheriff, Antes de yo ser un sheriff, when I was a little kid, cuando yo era un niño, I always loved animals. siempre amaba mucho los animales. They bring a lot of love out in people. Ellos traen mucho amor a la gente. Those that cannot protect themselves, Aquellos que no se pueden protegerse, whether it's animals, sean animales, children, niños, the elderly, los señores envejecientes, we have a responsibility to protect them. tenemos una responsabilidad de protegerlos. I created the Animal Cruelty Task Force. Yo creé ese equipo contra el abuso de animales, Amazing family members, familiares muy importantes, 24/7, 24/7. that if a complaint comes through Si viene una queja of abuse or neglect, de abuso o negligencia, that we immediately respond respondemos inmediatamente and take care of the issue at hand. y nos encargamos del problema. I created Nan's Ranch. Creé un rancho sobre eso también. All bad money turned good from drug money. El dinero que viene de droga y con mal uso lo convertimos en buen dinero. And it's an amazing place where animals can go Y es un lugar muy bueno para donde los animales pueden ir en ese if they're rancho. abused, neglected, or have no home. Si están abusados, negligencia o no tienen hogar. And the inmates actually assist in taking care of the animals. Y los presos ayudan a los animales.